Wel, croeso I bob un ohonoch chi i'r Zoomryson am eleni. Mae'n braf gynnau bod fi yn gallu deud bod fi yn gweld timoedd wedi ymgasglu ynghyd â beirniad Limerick y dydd a beirniad englyn y dydd. Tri thîm sydd gennym ni heddiw ydy Deheubarth, Ceredigion a Maldwyn. A fel mae'n digwydd, dau o'r timoedd yma, o'n nhw yn y ffeinal llynedd, felly fydd o leiau un ohonyn nhw, neu ella y ddau ohonyn nhw methu wneud cystal a wnaethon nhw llynedd. Da ni yn cofio'n arbennig, wrth gwrs, am un aelod o dîm Maldwyn sydd ddim efo ni. A da ni yn estyn cydymdeimladau efo tîm Maldwyn wedi colli aelod gwerthfawr iawn ym Mae'r Zoomryson, a da ni yn cofio yn annwyl iawn amdani. Oedd hi efo ni llynedd wrth gwrs yn y Zoomryson. Mae beirdd wedi cael y tasga chydig bach ymlaen llaw, ond dydau wrthych chi be ydyn nhw. Ateb llinell, troen, adyn, trian y dwyf. Ateb y llinell yna. Wedyn, cwpled yn cynnwys unrhyw offeryn gardd. Da ni wedi arfer clywed am offeryn cerdd, ond unrhyw offeryn gardd. Wedyn, englyn yn cynnwys y llinell, mynais, a wedyn mae yna fwlch bach, gan nhw roi be bynnag maen nhw eisiau fanna, a minwaith, hwnna sy'n yn cyfateb, neu allan nhw fynd mynwn, neu mynwyd, neu mynir, neu pa bynnag ran o'r ferf mynnu maen nhw'n dymuno. A wedyn, englyn yn cynnwys enw unrhyw gêm I blant. A wedyn mae yna englyn clog yna ni, a fe gaethon nhw y dasg yna yn gynnar iawn bore yma, felly da ni'n disgwyl pethau mawr yn fanna. Ail symudiad oedd testyn yr englyn clo. Felly fyddwn ni'n clywed y beirdd ymhen ychydig, ond mae yna gyfle wedi bod I chi fel cynulleidfa I gystadlu ar englyn a Limerick y dydd, a yr un system fydd gynnon ni yn ystod yr wythnos. Mae testunau yn cael ei rhoi yn ystod yr ymryson yma at fory ac yn y blaen, a hefyd maen nhw ar gael ar wefan yr Eisteddfod a hefyd ar wefannau cymdeithasol Barddas ar Eisteddfod ac yn y blaen. Felly pob lwc I chi gyd efo'r cystadlu yna. Beirniad Limerick y dydd ydy Mr Lyfgryn, a dwi'n dweud Mr Lyfgryn, dwi'n meddwl bod yr enw Eleri Lyfgryn wedi dod fyny ar ei sgrin o, ond nid Eleri Lyfgryn sy'n mynd I ferniadu, ond Geraint Lyfgryn. Felly, allai ofyn i'r beirdd I gyd fido, roi hynna'n ar mute, a da ni yn croesawu felly Geraint Lyfgryn efo beirniadaeth Limerick y dydd am heddiw. Geraint. Helo, symai, pnawn da I bawb. Nes I anghofio newid yr enw, ond fyddai di gwneud hyn erbyn fory, dwi'n meddwl, os fydda I weithio allan sut ti'n neud o. Wel, mae yna 44 o Limerick, mae'n mostio amser achos mae yna 44 o Limerick wedi dod, a dwi wedi cael nhw ers awr a di bod yn mynd drwyddyn nhw. Rhannu nhw'n sydyn I ddechrau mae yna rei efo'r nidr neu'r odlin anghywir. Does yna llawer o heini, mae nid fi jyst heb ddefnyddio'r llinell osod o gwbl, ond yn efo, mae'n perffaith hawl I bobl wneud hynny. Wedyn mae cardi, boff, brechiad 18, ragarig, canan, glas y dorlan, heti, beti, loti, enfys a degsill, fel mae'r big enw'n awgrymu, wedi denw'n cweit yn gweithio fel neu bod yr odl neu bod yr Limerick I hun ddim yn rhedeg yn dda iawn. Ond mae yna un Limerickwr, fyswn I cael tynnu sylw ato yn y dosbarth yma, sef brechiad. Dyn nhw'n gywir hollol, ond maen nhw'n ddoniol. Dwi'n meddwl, y prif beth dwi'n chwilio amdano fo mewn Limerick ydy doniolwch. Ac felly, dwi'n meddwl bod Limerick, bod difrifoldeb yn beth I Limerick. Felly,
Mae brechiad fan hyn, mae gyda fo limrig. Roedd y Steddfod i fod yn Nhregaron, dyna oedd y linell osod, roedd y Steddfod i fod yn Nhregaron, y llynedd AR-LEIN, un o safon. Ond daeth Covid-19 gan roi cicdan i ddyn a dyfodol ansicr a thywyll. Spot the gwall odli yma, ond oedd hi'n mynd yn dda tan hynny. A wedyn mae gyda fe'n arall fan hyn, lle mae o dipyn bach, mae brechiad ydi hwn eto. Roedd y Steddfod i fod yn Nhregaron, cynt a'i haf a mewn lifiad fel afon. Diw Cymru mae'r werth, medd hogia Penberth, a'i ffolineb yw parchu 8 hoelion. Mae'r llinell ola wedi 8 hoelion, hoelion 8 sydd gen fo, mae'n llythyrau fawr ar 8 ar H. Ac, ond wrth gwrs beth o hoelion 8 yn odli. Ond o Liam wedi sylweddoli trwy mae bod o angen odli. Ond codi gwen rhyw fath, felly oedd yna reit dda. Mae yna lot o Steddfod i fod yn Nhregaron, mae yna lot o'n nhw wedi mynd ar yr un thema. Mae yna lot yn o'r thema, byswn ni wedi ennill rhywbeth ond bod y Steddfod ddim wedi digwydd, math yna beth. Y gorau o'r heini, mae yna lot o'n nhw'n debyg. Byswn ni'n gallu enwi nhw i gyd, ond... Wel, mae yna limrigau, da na enwi'r nhw i gyd, ys i bawb gael gwybod bod fi wedi darllen i gwaith. TripAdvisor, Rwdlan, ennill bob dim, Corach, Hyderus, Megan, Mae'r Rhondda, Flush, Caron, Seren, Hill, Anglesey, Llanws 1951 a 2019, Daw Dydd, Hyw, Eiron, Fflat Piw, Anon, yr Archeolegwr, Anon 2 a Dwyros. Mae'r rheini gyd yn gywir ac yn reit da mewn ambell achos yn reit da, ond ddim yn ddoniol ofnadwy. Wedyn, dwi wedi gorfod gadael heini o'r neilltu achos mae'n gymaint ar ei eraill. Y gorau o'r rhai sydd ar y thema fyswn ni wedi ennill, mae'n dipyn ddim yn dda hynny, ond Nel Esgusodion sy'n dweud, roedd y Steddfod i fod yn Nhregaron, a mi neu fod ennill y goron am bryddest fawr, epig, ond daeth y pandemig, na'n stori, beth bynnag gyfeillion. So, mae hwnna ar yr un thema a lot o'r rhai eraill. Wedyn mae gennych chi rai sy'n sôn am y Covid, wrth gwrs, roedd y Steddfod i fod yn Nhregaron yng nghefn gwlad Ceredigion, eleni ddim parti i'r hen dwm Sion Cati, a Covid yw'r cryfaf o'r pigion. Lein bach ola reit da, o'n i'n meddwl yna. Dawn, wedyn, roedd Steddfod i fod yn Nhregaron, ac wedyn i fod yn Nhregaron, ond peidiwch â becso rhwng 3 tro i Gymro, a bydd na un eto yn Nhregaron. Ffordd hawdd o sicrhau'r odl ddwbl yma, o'n i'n meddwl, ac dwi wastad yn licio odl ddwbl, ond os mae'r un gair gyda bob tro, hwrach bod o ddim cweit mor impressive. Dodgy wedyn, roedd y Steddfod i fod yn Nhregaron, a fi'n yn fy prime, lan i'r safon. Ond nawr rwyf yn hun, gynnau dodgy pen glin, bydd hi'n job i mi fynd drwy'r rhagbrofion, achos mae'n mynd i fod 2 flynedd yn ddiweddarach yn dydi erbyn i Steddfod gyrraedd Nhregaron. Sean Penlôn, roedd y Steddfod i fod yn Nhregaron, ond i grwydro fel Dic Aberdaron rownd y byd aeth yr haint, o Garnfadryn i Gaint, a Thyn Droen aeth y Toris a Cnafon. Gwleidyddiaeth, dyn ni'n cael dipyn bach o wleidyddiaeth yma, dim llawer yn hyn, ond maen nhw'n eisiau ambell i gig weithiau yn does. Mae hwn yn un arall sydd efo neges wleidyddol mewn ffordd wahanol. Roedd y Steddfod i fod yn Nhregaron, ond newidiwyd trefniadau yn Rhadlon, symudwyd yr wyl i ben pella gwlad Pwyl. Cafwyd byng, roedd y pwyllgor yn bodlon, a FIFA ydy'r ffug enw sy'n dangos i chi lle mae ergyd o mynd at y busnes o roi cwpan y byd FIFA i Wlad Qatar, a mae'n gorfod cael ei symud i fis Tachwedd mwyn bod hi'n ddim yn rhy boeth i bobl chwarae yna. So mae cynnal y Steddfod, mae cynnal y cwpan y byd yn Qatar yr un mor hyrt a chynnal yr Eisteddfod ymhen pella gwlad Pwyl, yn debyg. Un arall fan hyn gen perchenog tir, mae hwn yn gardi sy'n bia tir yn Nhregaron dwi'n cymryd. Roedd y Steddfod i fod yn Nhregaron ac edrychwn ymlaen at enillion y farddonol a gwau, wath hen fynwent i'w cae, ac wy'n goffod coginio a sbarion. Druan ohono fo, a gobeithio geith o flwyddyn well flwyddyn nesaf. Wedyn ceidwad y gors, rwy'n yn galw hyn yn ceidwad y gors fan hyn, roedd y Steddfod i fod yn Nhregaron, a'r orsedd am snorclong Hors Caron, i chwilio am berlau o hen ymrysonau mewn siwtiau gwlyb, gwyrdd, glas a gwynion. Ond ei licio'r darlun yna, ac oedd o'n hollol wahanol i unrhyw un o'r lleill, a ei licio'r syniad bod yr orsedd yn ei siwtiau gwlyb, gwyrdd, glas a gwyn yng Nghors Caron, sydd yn le
reit arbennig. Ond i ddod at y tri ucha yn fy marn i, o'n i'n chwilio am wreiddioldeb, yn drydydd, mae dyn o'r enw Philistiad, neu ferch. Philistiad, a mae o'n glasurol iawn. Dyma'r un mwyaf clasurol sydd gennym ni yn y gysadleuaeth. Dwi'n teimlo bod ni ar dir uwch fan hyn. Roedd y Steddfod i fod yn Rhegaron. Ac ysfa amdani sy'n cyson ddirdynnu fy mron i. Heblaw y coroni, yr adrodd y cerdant ar ymryson. Wedyn, dyna bethau'r Philistiad, y pethau heblaw am heine. Felly, Eisteddfod y Talbot sy'n ni'n awgrymu hwyrach. Wedyn, yn ail, mae hon, dwi jyst yn licio y naws hon, gwydr hanner gwag, mae'n gyfnod fel neu rai o'n ni. Mae rhai o'n ni'n gallu gweld y gwydr hanner llawn, a mae rhai o'n ni'n gweld y gwydr hanner gwag. Roedd y Steddfod i fod yn Rhegaron. Roedd dom am gael gwared ar Johnson. Roedd Cymru fod curo y gamp lawn ar euro. Ond dyw i yn flwyddyn ddi galon. A dwi jyst yn licio, mae jyst derbyn, wel dyna sut mae hi eleni, a gobeithio am well flwyddyn nesaf. A honna fysa wedi mynd â hi, ond ddoth e'n hwyr i mewn wedyn, efo ymwadiad mewn llythrenau bras, ni pherthyn i'r limrig hwn, unrhyw ronyn o wirionedd, hyd y gwn i anyway. A'r ffug enw ydi Enlli Baflan. Felly Enlli Baflan sgwennodd sydd yn ymwadu bod unrhyw ronyn o wirionedd yn y limrig hon. Ac dwi'n licio, mae o'n wreiddiol, mae'n hollol wahanol i lleill i gyd, a mae o'r unig un hefyd sydd heb roed y llinell osod yn gyntaf. A mae hwnna'n beth reit da, weithio fedrwch chi roed y llinell osod yn rhywle yn y limrig wrth gwrs. Ond dyma'r unig un sydd digwydd bod wedi'n gwneud hynny fan hyn. A dyma'r limrig. Oherwydd affair anghyfreithlon a blackmail yn ôl rhai Sibrydion, rhwng landlod y Talbot a gwraig elfed Steddfod, roedd y Steddfod i fod yn Rhegaron. Felly, honna sy'n da hi, Enlli Baflan ydy'r buddugwr. Wel, diolch yn fawr Geraint, a dwi'n siŵr bydd pobl eisiau gwybod pwy ydy Enlli Baflan, a mae'r enw drwy gyfrwng technoleg newydd yng Nghyrraedd. Felly, da ni'n mynd i weld y person yma yn yr ymryson, yn y Zoomryson, yn hwyrach ymlaen yn yr wythnos. A enw, fe fyddwch chi gyd wedi clywed yr enw, Gruffydd Antur. Felly, os ydy cyfreithwyr y Talbot ag elfed Steddfod eisiau cysylltu, wel nawn ni roi'r rhif ffôn Gruffydd Antur iddyn nhw. Ond mae o wedi rhoi yr ymwadiad na yn bendant. Chydig flynyddoedd yn ôl oedd Gruffydd Antur wedi ennill englyn y dydd 4 gwaith. Nath o'r full house gan i weld a fydd o'n llwyddo i ennill limrig y dydd. 4 gwaith ar y trot. A rhybydd i feirniad limrig y dydd. Mae o'n andros o foi da am guddio pwy ydi o. Mae o'n anfon mewn gwahanol ffyrdd. Mae o'n hen law ar y busnes. Llongyfarchiadau mawr i Gruffydd Antur. A be ydy'r llinell osodedig ar gyfer fori? Ti ar mute. Ti'n yn cofio? Dwi'n yn cofio, dwi wedi anfon ato chi. Roedd nain eisiau gweld y coroni. Roedd nain eisiau gweld y coroni. A da chi gweld y beirdd mae gyd yn cymryd yr limrig o ddifri bod nhw'n rhoi'r llinell yna i lawr. Roedd nain eisiau gweld y coroni. Diolch yn fawr. Da ni yn symud mlaen rwan yn ddiamdroi at Meuryn Topwood, beirniad englyn y dydd. Meuryn. Diolch yn fawr iawn, Dylan, a diolch Geraint. I chi gael gwybod, ni wedi cael practis Geraint a fi, ac o'n i wedi camddeall. Fi oedd uchan rhwch yn gweud bod ni ddim wedi rannu'r pethau yma. A dealles i bod ni wedi cytuno bod ni'n mynd i. Felly sticau at y drefen honna heddi, ond erbyn fori fydda i fel ti
yn mynd heb y nodiadau. Dwi'n ofni bod ni'n mynd i golli rhywbeth wrth ddibynnu ar weld y pethau o'n blaenau ni. Ond am heddi, englyn y dydd y tesnwr llinyn. A un fantes falle o allu rhannu'r geiriau ydy bobl sy'n dysgu'r hen grefft yma o gynganeddi i weld y gwmws lle maen nhw wedi mynd falle dwtch o'i le. Mae fusen fan hyn gydag englyn rhwng gŵr a graig ar ôl 30 o flynyddoedd. Dwi'n ni ddim amdano chi a na i ddweud hwn yn dawel bach, ond diolch erioed, dwi'n meddwl ar ôl y flwyddyn diwetha yma, gallwn ni gyd ychwanegu siwr o fod 10 mlynedd at yn cyfrif ni mewn priodas, a ni'n wedi treulio mor gymaint o amser gyda'n gilydd, yn dyfe, a na fe, mae rhywun yn diolch am gael wneud wrth reswm, ond un awel yn yr hwyliau, a dawel a dilyn. Mae fusen, dydy'r acen yna ddim yn hollol iawn. Oes mae yna L gyda chi ddwywaith, ond mae eisiau'r L i ddod, bydde gair fel awelon a dawelach wedi wneud y tro fyna. Ond diolch rhywun peth. Rhywun peth fan hyn i M, mae ond yn llon a llawed, bydde rhaid cael yr N yna llawnach neu llawenydd, eisiau. A wedyn, rhaid i ni geisio osgoi gorffen gyda llinell o gynghanedd y lisg. Llun ni. Heledd wedyn, wel mae yna lot o englynion a dwi'n mynd i fynd drwyddo nhw'n sionc rhyw faint 24-25, felly diolch yn fawr am gael cymaint ohonyn nhw. A rhywbeth da i weid am y cwbl. Y graig sail, o'n i ddim yn eitha siŵr fan hyn Heledd beth oedd gyda chi. A dyma'r cyntaf falle o'r englynion i'r bogail. I ni wedi cael lot o llunyn bogel. Mae yna sio beth i gael ag englyn bogalog. Yn oes beth yw hwnnw ydy englyn a dim byd ond llafariad ynddo. Ond y bogel, y llunyn bogel fan hyn yn dod sawl gwaith. O'n i'n hoffi hwn. A mae eisiau llongyfarch Lea a Lewis am bod i henwau nhw yn cynganeddu, meddyliwch. Dyna beth da, ydy cael enw sy'n cynganeddu gyda enw'ch mam. Digon o fwyd a gwen fach, i ni gyd wedi ceisio bwydo plant 8 mis oed. A lot, mae wyneb rel smonach. Dwi'n wedi clywed y llinell yna o'r blaen yn sicr. Beth sydd gyda ni fan hyn? Gobaith. Mae'n siŵr o'r hen air sydyn na. Na beth oed yn dyfe? Gair ar ddiwedd yr ail linell yn baglu rhywun braidd. Os i ni fan hyn yn sôn am yr iaith Gymraeg, dwi'n meddwl bod hwnna wedi cael ei chreithio yn sydyn. A falle bod eisiau meddwl eto am y llinell hwnna. Tôn fyddar mewn cyflafa naeth hanne y biost a bwa a moriau. Wel, darlun sydd fan hyn o rywun yn ymarfer rhywbeth fel ffidil fydden ni'n dychmygu. Wrth gwrs, mae'n eitha posib mae trosiad sydd yma, bod mae rhyw berthynas falle rhywbeth sydd wedi bod yn gweithio arni, ond mae'r ddynodi'r addunedau a rhywbeth o'i lef yna, dwi'n meddwl, a ddynoda addunedau falle. Ond mae rhywun yn gweld beth oedd gyda chi. Chwyddwydyr, hafren, gair un o ystyron hafren ydy pitain, a dyna lle ni'n mynd fan hyn, dwi'n meddwl, ein hon cael deipen ynghyd a gwerthu gwarth o'r ymyryd, ffuglen rhyw hafren hyfryd, y strach, geir ar y stryd. Falle bod y ddoi fyna wedyn yn tynnu rhywbeth oddi ar hwn. Rhywbeth ofnadwy i fod yn feirniad, yn dyfe? Chi'n gofio chwilio am y pethau sydd falle ddim cweit yn iawn, a mae ddrwg calon dyfu am hynny, ond fe, proses i ni gael dysgu wrth yn gilydd, yn dyfe? Fan hyn wedyn, Bojo, neu Jobo. Wel, Boris Johnson sydd gyda ni a'r llinyn o bosib yn llinyn fel llinyn pyped falle. Uwch law sŵn hynnaws i weniaeth, a chi gynghanedd fach giwt ag addo, uwch egwyddo'r hirfaith, agor uwch teirngar araith, deir rhodd y dwylo ar waith. Falle rhywun yn y cefndir, yr un bobl pwy sy ar grym, gwedwch y gwir, oedden ni'n ethol bobl i'r man o bwer. Hendricks wedyn, wel Jimmy Hendrick y gin meddyliau sy'n gyntaf pan weles i'r enw, ond canu gitar sy'n fan hyn. Rhai tin a chaled yw'r tannau, rhai caeth i'r coed a'r cribellau. Y coed, mae'r
gitar wedi wneud mas o god yn diwer, cribell yw'r ridge fel dwi'n meddwl, ond o'i carchar drwy chwarae, daw rhodd o hyd i ryddhau, mae rhyw magic, rhyw ledrith yn dod pan fod rhywun yn canu'r gitar gystal â Jimi Hendrix. Rhyddhau beth tybed? Efe un rhyddhau o ni a fydde hwnna'n well. Mam gi wedyn, mae chi batch arall, os ni wedi cael llawer am y bogel, ni wedi cael digon hefyd am yr edau, y pwytho, y llinyn sydd yn y gwynio. Hen dylwydd sy'n y pwythau a'r edau'n rhedeg drwy'n gwythiennau. Dwi wedi lliwo'r edau, oherwydd bod yn cael ei achub gan yr dain, allech chi ddadle o'r odl, mae e'n debyg iawn i'r brif odl, ac ein eisiau sgoi hwnnw. Ystwyth yn ffug enw tan y bwlch, a mae traff tan y bwlch yn un â gro gwyn, fel mae'r englyn yma'n awgrymu. Tybed, a dod dros rhyw gweryl sydd yma, mynd nôl i'r traeth i ddod dros rhyw anghydfod wedi'r cyfnod clo, dwn i ddim, ond dwi wrth y modd ar llinell glo, mae cwlwm y ceilo, da iawn. Cwch wedyn ni dal ar y traeth, ond tro yma gyda'r ffoaduried, a'i hofnen suddo'n ddyfnach i waelod yr heli fel cadach. Nawr beth sy'n pwslo jogel dros hwn, os yw'r ofnen suddo fel cadach, ydyn nhw wedyn yn rhydd o'i hofne. Fydda hwnna'n beth braf i feddwl bod nhw, ond dwi'n meddwl falle bod y cwestiwn yn awgrymu nad ydyn nhw, ond llinell bach godd a'n Sherys fyna yn y diwedd, dynoldeb i'r badau bach, da iawn. Pris, ni'n nôl gyda'r bogel, rwy'n gwir sylweddoli, mae'n debyg fydda'n ramadegol gywir, ond mae'n iawn, ei ben oedd orig fy ngeni, a nawr rwy'n wir sylweddoli dod heb yn wybod i mi, awna orig ei dorri. Torri oddi wrth y fam, falle. Efe torri drwy farw, neu torri wrth dorri'r llinyn bogel. A rhywbeth tebyg sydd gyda ni fan hyn, dwi'n brysio nawr achos mae'n dod at y diwedd. Dwi'n hoffi'r gair blwc. Plwc fyna wrth gwrs yn neud i feddwl am bysgodyn ar ddiwedd llinyn, ond dwi'n meddwl mae'r llinyn bogel sydd gyda ni, ond diolch mae dirwyn yn odli gyda wyn a trwyn. Nid wir gyda dyn a wedyn, a mae bach o dwyll fyna dwi'n ofni. Jim wedyn, beth sydd gyda ni eto, mynd at y pysgod go iawn, dwi'n meddwl, y llinyn yma, a wedyn cael rhoi yn nofio'n ffri wrth i hwnnw dorri. Problem fan hyn, falle, ydy'r llinell ola. Os na ormod o guriadau, wnaeth a rhoi ias nofio'n ffri. Mae'n llifo'n hollol iawn, a digon rhwydd gweud. Ond i'n hoffi hwn, mae llaw wedi rhoi 2 englyn. Fwy na lai unio'r un peth, a dyma'r un mae'n cynnig eilwaith gyda'r gwair gwelliant mewn cronfachau. A'r cwbl mae wedi wneud ydy trwco lleoliad llinell a llinyn, ac ar yng ngwir, mae hwn yn well fel hyn. Llinell glo da iawn, ynddo fe. Yr edau sy'n ein rhwydo, hen linell o lyniaeth, yn cludo o'n cyff hyd linyn y co, ddoi atom heddiw eto, y berthynas yna gyda ddoi. Wel, ni'n dod at y gwreion nawr. Pan fentrant eto gan hogi llafnau'r geiriau llyfn, a deimlu'r rhwymyn tyn amdana ti, na all arall i dorri. Falle bod llinell wedi bod o'r blaen a all arall i thorri, ond man. Fan hyn, dwi'n meddwl mae beth sydd gyda ni o po fwyaf mae rhywun yn ceisio lladd ar yr hyn sy'n werthfawr i ni, a wneud hynny'n dwyllodrus iawn, llafnau'r geiriau llyfn, pryn bod chi'n sylwi bod nhw'n wneud eto, i chi'n teimlo'r angerdd at y peth gwerthfawr yna, cymaint yn fwy rywsut. Prydeindod, llinyn prydeindod, undeb a raff prydeindod a'n hawliodd mewn cwlwm i fuddod, hyn drysni ein rhod, daw eto'r dewr i'n datod. Y drysni yma, mae'r cwlwm a mor dyn amdana ni, mae yna gryn waith datod yn mynd i fod arno. Dwi'n meddwl bod chwalu'r undeb yn mynd i'r un cyfeiriad yn well, yn fwy llwyddiannus, ei dynnu'n dyn yn dyn di, y mae'n straen ar y stryd yn deri, y mangor bron a thorri. Dyna'r tensiwn welwn ni.
A hwn i ni sy'n darllen Barddas, sydd ni'n cofio'r llunin byw pellen ein bod i Wedefin Cerddafod yn strip ar dop Barddas ar fe bod. A mae'r llinell ola'r englyn yma, un o'r llinellau gorau'r gystadleuaeth, drwy roi ar ei godreon hi weithiau ambell bwyth yn brydlon, yw gwarchod gwir tlodion werth y ffedog garpiog hon. A mae'n betio bob ffordd yn y llinell ola yma, achos mae'r eg ar eg yn gallu wneud ec, a mae'r eg ar aich yn gallu wneud ec, neu wrth gwrs mae gyd yn gallu bod yn eg. A dyn ni dal yn dadlau dros hynny. Dwi ddim yn siŵr am sefyllfa'r hi. Ydy'r hi yn y lle anghywir fyna. Mr Bogel, nawr te, tri ar y top, yn dirion, dwi'n ei dorri, yn angweld lain a gawr ers deni, yr hyn ddawn alar i ni, y byddi'n iawn hebddo ni. Ie, y plentyn yn mynd i fod yn iawn heb i rieni. A'i galar yw'r gair iawn, ond nid ydyn ni fel rhieni yn llawenhau pan ni'n gweld bod yn plant ni yn gallu mynd ar ei liwt i hunain, ond eto mae rhywun yn deall beth sy'n na. Sampler, bydd sampler just ag ennill. Fe sy'n meddwl am yn hir, grandwch ar yr englyn hyfryd yma. O dorri'r edau arian mhell cyn pryd, mae o hyd fwlch midan. Y mae hollt rhwng pwythau man yng nghof y tŷ anghyfan, a rhywbeth mor gynnil am y tŷ anghyfan. Dyw e ddim yr un peth fwyach, mae yna rhywun ar goll, a mae sampler yn gwybod beth yw'r perygl pan mae yna un siwrnad fach wedi mynd at y cyfanwaith yn rhy gynnar. Englyn teimladwy, a fydden ni wrth y modd yn gwybod pwy oedd sampler a rhoi llongyfarchiadau didwyll. Ond hwn sy'n mynd â hi, dath hwn allan o'r pentwr ar y darlleniad cyntaf, ac oedd na rhyw chuckle yn ynghalon ni, rhyw hen fach, wedi taro, llinyn, tra bo gwennol a doli yn llafar. Doli gyda llaw, dwi'n meddwl, oedd yr hyn beth na chi'n defnyddio i droi y dillad, pan o'n nhw'n golchi dillad te, fel llawer dydd. Mwy hwnna, dwi'n meddwl, na doli tegan. Tra bo gwennol a doli yn llafar, tra bo llif yn heifi, bydd llinyn cof yno fi yn dirwyn heb i dorri. A sŵn englyn 10 marc ar allt cafan, ac mae'n ennill. Dwi fod i weid nawr te beth yw fori, Dylan, neu os rhywun yn gwybod pwy yw allt cafan? Wel, drwy gyfrwng unwaith eto y cyfryngau dirgel hyn, mae'r enw newydd yng Nghyrraedd i, a nes i sôn wrthoch chi bod enillydd Limerick y dydd yn mynd i fod yn ein cwmni ni yn ystod yr wythnos. Wel, mae enillydd englyn y dydd yn bresennol heddiw mewn tîm, a yr enillydd ydy Idris Reynolds. Felly llongyfarchiadau mawr i Idris Reynolds. A gyd i ddeud wrthon ni rwan, Meuryn, be fydd y testyn ar gyfer fori? Ie, iawn, mae 2 air bach gyda ni ar gyfer fori, sef ar wahân. Ar wahân. Dyna ni. Pob lwc i bawb, a diolch eto. Diolch yn fawr, Meuryn, am y feirniadaeth hyfryd yna, a da ni'n edrych ymlaen i gael y 2 feirniadaeth, Limerick a'r englyn fori, a pob hwyl i bob un yn chi sy'n yn cystadlu. Does dim modd breibio'r beirniaid gyda llaw, mae hwnna'n un o reolau sefydlog Barddas. Sôn am Barddas, mae modd mynd i YouTube i weld gwahanol weithgareddau sydd wedi bod yn digwydd, felly cerwch draw i YouTube, i sianel YouTube Barddas. Mae yna ddigon o beth ymlaen, enghraifft fori, os cofia'n iawn, mae'r Rhys Iorwerth yn mynd i drafod y gyfrol dad, a mae yna ddigon o bethau ymlaen ar y sianel yna, felly cerwch draw. Wel, mae'r beirdd wedi cael digon o amser, ac felly awn ni ati. Ateb llinell oedd gynta,
troi'n adyn trian y dwyf. Wan, be dwi wedi gwneud efo y llinellau yma, ateb llinell weithiau, dwi wedi rhoi o, iddyn nhw rhoi o mewn englyn. Be dwi wedi gwneud ydy, dwi wedi mynd at y gyfrol Cywyddau Cymru, wedi ei dethol a'i golygu gan Arthur Hughes. Ac felly, mae y llinell yna yn dod allan, ond ella bod rhai o'r beirdd wedi sbotio hyn, wedi dod allan o gerdd Ieuan Deulwyn o Gydweli, troi'n adyn trian y dwyf. Wan, y llinell o ddo wedi i defnyddio i'w hatebu, troi'n adyn trian y dwyf. Trosti o nich trist iawn wyf. Dwi'n hyderus y bydd y beirdd yn... Wel, nid bod ni'n collfarnu Ieuan Deulwyn, ond ella mynd falle i gyfeiriad chydig bach mwy modern, yna nath Ieuan Deulwyn o ryw 500 mlynedd yn ôl. Felly, Manon Awst Deheubarth sy'n mynd i ateb y llinell yn gyntaf. Yn byw ar rafft, ond heb rwyf, troi'n adyn trian y dwyf. Diolch yn fawr, Manon. Diolch i ti. A Huw Meuryn Edwards o Ceredigion. Troi'n adyn trian y dwyf. Ysir enc droi'n ias y dwyf. Diolch, Huw. A Rhiain o dîm Maldwyn. Troi'n adyn trian y dwyf a ras oddi cartref rwyf. Wel, ia, diolch i'r tri ohonoch chi. Dyma nhw yn byw ar rafft, ond heb rwyf. Troi'n adyn trian y dwyf. Wel, ia, da ni'n gallu cydymdeimlo. Da ni'n gyfarwydd ar ryw derm Saesneg yn ymwneud â cric a paddle. Nawn ni'n mynd i'r dywediad yn llawn, ond mae hwn yn mynd i'r un cyfeiriad yn byw ar rafft, ond heb rwyf, troi'n adyn trian y dwyf gan Manon. A wedyn Huw, wel ia, troi'n adyn trian y dwyf. Ysir inc, droi'n ias y rwyf. Ie, fel arfer bydde rhywun yn collfarnu defnyddio rhyw air fel ias, neu nwyf ac yn y blaen, ond mae o'n talu am ei le yn fan hyn. Ysir inc, droi'n ias y rwyf. Ie, mae gen bob un ohono ni inc yn beiros neu yn peniau inc ac yn y blaen. Ond wedyn, be ydych chi'n gwneud efo'r inc yna? Meddyliwch am yr holl eiriau posib sy'n gallu dod allan o'r beiro. A wedyn Drian mae Huw yn ysir inc droi'n ias. A wedyn Rhiain, troi'n adyn trian y dwyf a ras. Oddi cartref rwyf, ie. A mae Rhiain yn dymuno mynd ôl adra. Da ni'n gwybod beth yw'r stori fan hyn, ond ella bod na rhywun fan hyn dramor ac yn trio dod nôl ond yn methu. A wedyn, troi'n adyn trian y dwyf a ras, oddi cartref rwyf. Dwi'n meddwl mae'r un sydd wedi codi gwen ydy Manon, yn byw ar afft oedd heb rwyf, troi'n adyn trian y dwyf. 8:30 i Rhiain, 8:30 i Huw, 9 i Manon. Manon o Deheubarth, Huw o Ceredigion a Rhiain o Maldwyn. Achos mae gennym ni geidwad sgôr arbennig iawn. A na fo, mae ar y brofiad gwaith gennym ni. Wedyn gawn ni weld sut job ni thi. Diolch i'r tri ohonoch chi. Cwpled yn cynnwys unrhyw offeryn gardd sy'n ni nesaf. Cwpled yn cynnwys unrhyw offeryn gardd. A dyna ni nôl at yr un sgrin rwan, Iwan Rhys. Dyna ni cael cip arno fo'n barod. Felly, Iwan. Mae'n bechod i mi godi
a hen racar caca ci. Diolch. Iwan, wedyn Anwen o Ceredigion. Yn dow dow ar y mywar, haws i'w gweld fy milltir sgwar. Diolch. Anwen a Pryderi o Maldwyn. Nid wrth far yn Nhregaron, ond drwy'n gaib, dwi adran gon. Wel, ia. Iwan, oedd Manon wedi codi gwen, wena fo, mae'r un sy'n rhannu'r sgrin efo Manon wedi mynd i'r un cyfeiriad o ran y wen beth bynnag. Mae'n bechod i mi godi a hen racar caca ci. Ie. A dychmygwch bod Iwan yn mynd efo'r raca yma i godi'r caca ci. Ie, wel, na fo, mae'n siŵr bydd o wedi dysgu i wers. Mae'n bechod i mi godi a hen racar caca ci. A wedyn Anwen. Wel, meddyliwch am Anwen. Ch'mo be, o'n i'n meddwl bod na, o'n i'n edrych ar Anwen yn deud, a chi'n gallu deud bod i yn perthyn i haen ucha cymdeithas. Achos mae'r gweddill ohono ni yn gorfod gwthio yn mywr. Da ni'n gorfod gwthio, ond mae Anwen, mae'n amlwg efo'r raid on mywr. A na fo, llwch chi ddychmygu Anwen ar gefn ei thractor, yn dow ar y mywr, haws i'w gweld fy milltir sgwar. Ie, chi clywed am rei pobl yn deud, wel, bod nhw'n berchen y tir hyd at y gorwel, y tir i gyd maen nhw'n gallu gweld. Na fo, haws i'w gweld fy milltir sgwar. A wedyn Pryderi, nid wrth far, a na fo, wel, y bar ydy, mae hwnna'n offeryn gardd, ond mae caib hefyd yn offeryn gardd. Nid wrth far, mae wedi cael dau fan hyn, nid wrth far yn Nhregaron, ond drwy'n gaib, dwi adren gon. Ia, a mae o'n deheu am gael bod yn Nhregaron. Fel yda ni gyd wrth gwrs. Wel, be dwi'n mynd i wneud efo'r hein? Be dwi'n mynd i wneud? Dwi'n mynd i roi'r 3 ohonyn nhw'n gyfartal. 9 yr 1 i'r 3 ohonyn nhw. Awn ni symud ymlaen i englyn. Englyn yn cynnwys y llinell. Mynais neu be bynnag am unwaith. Mynais neu mynwn neu mynaf am unwaith. Rhys Iorwerth o'r Deheubarth. Mynais fy mod am unwaith yn cael hec o AR-LEIN. Bu noswaith llawn plant, ond drwy'n sant am saith canaf wrth wneud cewynwaith. Diolch, Rhys. Nesa o Ceredigion, Gwenallt. Ydyn ni'n llongyfarch Gwenallt i gyfrol DNA. Wedi cyhoeddi'r gyfrol yna yn gynharach yn y flwyddyn, felly Gwenallt. Os gwan bydd ym mhleidlais ganwaith yn byw mewn byd llawn eithafiaeth. Wynebaf i'r wireb faith, mynaf fy llais am unwaith. Diolch Gwenallt. Ag Arwyn o Maldwyn. Wrth drio dweud be fethaeth, mithoedd yn methu bob ymgaith. Mynais, llwyddiant am unwaith yn lle eth.
Fi'n colli'n llais. Diolch Arwyn, dwi ddim yn edrych ymlaen i ail-ddeud yr englyn yna, ond na fo, na i drio'n ora beth bynnag. A dwi licio y ffordd wyt ti wedi sillafu dy enw, Arwyn Gore, wrth gwrs, a dim Arwyn Groi, yn awgrymu pa englyn ddylen ni roi yn gyntaf. Os gawn ni fynd i'r 3 englyn efo'i gilydd, mynais fy mod am unwaith, meddai Reisio Orwerth, yn cael hec o lai-in, bu noswaith llawn plant, ond rwy'n sant am saith canaf wrth wneud cywynwaith. Rwy'n canu fel canar aderyn. Allwch chi ddychmygu Reisio Orwerth. Na fo. Ond chybod am saith, canaf, asgo mawr os mae am 7 o'r gloch bod o'n wneud y cywynwaith, wel, diom wedi dioddau llawer o ran y lai-in, mynnaeth y modd am unwaith yn cael hec o lai-in, bu noswaith llawn plant, ond rwy'n sant am 7 canaf wrth wneud cywynwaith. A mae'r llinell ola yna yn berl o linell. Chybod unrhyw riant allan y fanna sy'n newid cewin. A na chi dda ydi yr enw Cymraeg yn lle defnyddio'r gair napi, a fod defnyddio'r gair cewin. Canaf wrth wneud cywynwaith. Felly chi rieni ifanc allan fanna, canwch. Gewch chi ddewis pa gan da chi eisiau chanu, ond canwch wrth wneud cywynwaith. A wedyn mae Gwenallt yn mynd yn fwy difrifol yn fan hyn. Os gwan bydd fy mhleidlais ganwaith yn byw mewn byd llawn eithafiaeth. Wyneba fi rwyreb faith, mynaf fy llais am unwaith. Ie. A wna fo, a dyna'r wyreb, mae'n debyg i fod o'n mynnu ei lais am unwaith. A mae hwn yn rhywbeth oedd Meuryn yn cyfeirio ato fo, wna fo pwy sydd yn rheoli mewn gwirionedd. Mae'n neges bwysig gan Gwenallt bod pawb yn defnyddio i bleidlais. A wedyn Arwyn Gore fydd o hyn ymlaen. A na fo, wrth drio deud fe fethais. Wel, na fo, os fysa unrhyw un yn edrych ar yr englyn yma, fysa nhw yn tristau o weld fod Arwyn wedi methu cynganeddu yn llwyr, yna dos am rhithyn o gynganedd yn perthyn i'r llinell gyntaf. Ond wrth gwrs, y ffordd iddo ddod llinell, mae'n gynganedd berffaith wrth drio deud fe fethais. Mithoedd yn methu pob ymgaith. O fethaith ag ymgaith, dwi wedi dros yn lan yn barod, mynais, a mae o'n neud o'n iawn tro na, llwyddiant am unwaith, yn lle cyn colli'n llais. Wel, gogon, sut andros oedd o di meddwl am y ffasiwn beth? Argo fo, mae yna rhywbeth yn nŵr Maldwyn mae'r haid. Wel, ia. Wel, be unwaith eto dwi'n mynd i wneud? Dwi'n meddwl mae'r cywynwaith sy'n mynd â hi a mae da ni yn codi yn uwch. Arwyn a Gwenallt, sef Maldwyn a Ceredigion yn cael 9, Deheubarth yn cael 9.5. A diolch i'r 3 ohonyn nhw. Da ni yn symud at englyn yn cynnwys enw unrhyw gêm i blant. A yn gyntaf mae Hywel Griffiths. Yn agos at ddiffygio yn ei hwyl, daw sŵn hun wrth chwilio, llais dat yn chwarae cwato yn y tŷ, mond unwaith to. Diolch. Wel, nesa Idris Reynolds, a da ni'n llongyfarch
Idris ar ei fuddigoliaeth ddiweddaraf. A wedyn, os wyt ti Idris yn mynd i ddilyn camp ambell un, fyna fo. Gobeithio fydd wedi ennill 4 gwaith yn ystod yr wythnos. Dim ond 3 gwaith sydd i fynd. Felly Idris yn dod ymlaen nesaf. Oriet rwy'n gweiddi eto, yn galw ar galon yn suddo. Ai ti yw'r hydd hwnt i'r tro, a wyt ti'n chwarae cwato? Diolch Idris. A i Maldwyn, Tegwyn. Mr Blythe, i ni oedd mor ddiniwed yn y gêm, roedd y giamog Eisteddfod yn gafel, nes ei weled ger llaw ei ddwy law ar led. Diolch Tegwyn. Wel, beth oedd, mae 2 wedi mynd i'r un cyfeiriad. Reit, dwi'n gweld, mae eisiau ni, mae Englyn Tegwyn wedi mynd ar gyfer yr un nesaf. Felly, pan gyrraeddwn ni hwnna, awn ni nôl ato. Felly, Hywel Griffiths yn agos at ddiffygio. Yn ei hwyl, daw sŵn hun wrth chwilio. Llais dat yn chwarae cwato yn y tŷ, mond unwaith to. Ia, a da ni'n siŵr ydy dat dal efo ni. A dat yna chi, a dy dat ydw i'n galw yn had. Mae o yn dod o datos, y hen air am dat. Yn anffodus, mae'r defnydd o dat yn diflannu. Llais dat yn chwarae cwato. A mae'r englyn yma a'r englyn arall wedi mynd at union yr un peth cwato. Mae'n atgoffa fi o Ainsley Davies. Cyn bennaeth ysgol Llandysul yn deud y stori amdano fo pan oedd na evacuees wedi dod i ardal Llandysul a Chastell Newydd Emlyn adeg y rhyfel. A ryw evacuee yn chwarae efo Ainsley. A 2 yn penderfynu chwarae cuddio, ond yr evacuee ddim ar llawer o Gymraeg, ag Ainsley a llai fyth o Saesneg, ag Ainsley'n trio egluro'r gêm, a fforma ddudodd Ainsley, "You will and I quat." Yna fo, rwsyd fel lwyddo nhw i chwarae'r gêm. Ia, llais dat yn chwarae cwato yn y tŷ, mond unwaith to. Oriet rwy'n gweiddi eto, yn galw ar galon yn suddo, ai ti yw'r hydd hwnt i'r tro, a wyt ti'n chwarae cwato. Ia, mae yna golled yn fan hyn hefyd, a mae'r chwarae cuddio, pan mae'r chwarae cuddio yn digwydd yn arferol, mae rhywun yn dod o hyd i'r person, ond wrth gwrs mewn bywyd, pan mae math arall o chwarae cuddio, o guddio yn digwydd, wana fo, di'r person ddim yn cael ei ddarganfod. Wedyn, awn ni nôl Iwan, diolch, Mr Blythe. Wan, i ni oedd mor ddiniwed yn y gêm. Roedd y giamog Eisteddfod yn gafel, nes i weled ger llaw, a'i ddwy law ar led. Ie, y Mr Blythe, be mae rhywun yn gorfod gwneud fan hyn ydy englyn yn cynnwys enw unrhyw gêm i blant. Wel, y teitl ydy Mr Blythe. Ond, wana fo, nawn ni gymryd Tegwyn bod gêm yn gêm i blant, a mae'r gair gêm i fewn hefyd. I ni oedd mor ddiniwed yn y gêm. Roedd y giamog Eisteddfod yn gafel, nes i weld. Mae yna rhywbeth dychrynllyd ynglyn â'r englyn yma. Y busnes diniwed. Ond wedyn, roedd y giamog Eisteddfod yn gafel, nes i weld ger llaw, a'i ddwy law ar led. Wana fo, a mae yna rhywbeth erchill yn digwydd
siŵr o fod yn erbyn y llinell ola, a mae hwnna'n cyferbynnu efo'r diniweidrwydd ar y cychwyn. Reit, wn ni nôl i'r sgrin arall, Iwan, os gai? Nage? Ie, hwnna, reit. Chbo be, mae yna un rhan o linell fan hyn wedi'n nghyffwrdd i, mond unwaith to, yn y tŷ, mond unwaith to, mae'r yn arbed y proestio, wrth gwrs, dwi'n meddwl y dylid caniatau'r broes lafarog, ond rhywbeth at eto ydy hwnnw. 9 i Tegwyn, mae rai fi dynnu rhyw hanner marc am roi Mr Blythe yn y teitl yn lle'r englyn. 9 i Tegwyn, 9 a hanner i Idris, 10 i Hywel Griffiths. Da ni wedi cyrraedd yr englyn clo. A testyn yr englyn clo oedd ail symudiad. Felly, os awn ni mlaen at beirdd ola fan hyn, a Meuryn Caradog. Os oeri wnaeth teifi'n y tes, drwy'r gan fedrai gynnau ffwrnes, yn fflach ar lwyfan hanes, gan Wyn a Rich fe gawn res. Diolch am Meuryn. Nesa Ceredigion. Mae'n ddrwg yna i. Ceredigion y Dafydd Pritchard. Dafydd, wyt ti wedi midanu dy hun? Dau a dawn ynghyd ar dydd, gyhyd ar dydd, Wyn a Rich, 2 o'r dre, 2 beunydd o'r un redd, cyn torri'n rhydd o'n golwg gyda'i gilydd. Diolch Dafydd. A wedyn Maldwyn a Gwion. Os myd i'w ail symudiad Meuryn, mae'r geiriau heb deimlad yn effro iawn a pharhad eu cerynt y mob. Diolch i'r 3 ohonoch chi. Ail symudiad oedd y teitl. A na ni, mae tre Aberteifi a Chymru Gyfa wedi dioddau colled enbyd. 3 arwr, deud y gwir, rhwng Def datblygu a rwan Wyn a Richard Fflach wedi colli'r 3 ohonyn nhw. Ond Wyn a Richard wrth gwrs yn aelodau o'r band ail symudiad. A hwnna fo yn Steddfod yn yr wyl gyhoeddi yn Steddfod Ceredigion, na nhw dyna y 2 oedd wedi dod i'r maen llog i gyfarch y gorsyddogion, a'r 2 ohonyn nhw yn eu gwisgoedd gwyrdd. Os oeri wnaeth teifi'n y tes, drwy'r gan fedrai gynnau ffwrnes, yn fflach ar lwyfan hanes, gan Wyn a Rich fe gawn nhw res. Be dwi'n licio ynglyn â'r englyn yma, wrth gwrs ydy mae gennych chi yr elfen o oeri, wedyn y gwres, mae'r tes, y ffwrnes, mae'r fflach, a mae'r gwres yn dod ar y diwedd. Mae wedi cael ei weithio yn hyfryd. Os oeri wnaeth teifi'n y tes, drwy'r gan fedraif gynnau ffwrnes, yn fflach ar lwyfan hanes, gan Wyn a Rich fe gawn nhw res. Yr unig beth, achos bod y gair fflach mor bwysig i'r 2 ohonyn nhw bron, a fydden ni yn deheu bod wedi cael ei gynnwys yn y gynghanedd yn rhywle, ond pwynt bach iawn ydy hwnna. Dafydd, dwi'n meddwl bod hwn yn englyn ysgubol. Mae hwn wedi mynd angwynt i a deud y gwir.
dau a dawn gyhyd ar dydd. Wyn a rich, dau o'r dre. Dau beunydd o'r un reddf cyn torri'n rhydd o'n golwg, gyda'n gilydd. Ac anaml y byddech chi'n gweld un heb y llall mewn gwirionedd. Oedd y ddau ohonyn nhw yn gymaint o bartneriaid, oedd y ddau yn ddau frawd wrth gwrs, ac o'n nhw yn bartneriaid yn y gwaith, ac o'n nhw'n bartneriaid hefyd yn ei gwaith creadigol. Dau a dawn gyhyd ar dydd, wyn a rich. A chybod, mae chi rhywbeth, efo cynghanedd, chybod, cadwch o'n syml, a mae chi symlrwydd yn fan hyn, dau o'r dre, ynde? A na fo, dau o Aberteifi. A yn aml iawn, na fo, dyna'r compliment mwyaf bydden nhw yn ddymuno, reit, dau o bois Aberteifi o nhw, ac o'n nhw'n falch o hynny. Dau beunydd o'r un reddf. A mae chi dristwch cyn torri'n rhydd o'n golwg gyda'i gilydd. Wel, mae symlrwydd hwnna, fel o'n i'n dweud, wedi mynd angwynti. Gwion wedyn, os mae myd yw'n hael symudiad yn awr, mae'n geiriau heb deimlad. Wedyn, o'n i wedi cael neges bod wedi newid, do y werin, ydw i'n iawn, os mae myd yw ail symudiad y werin, mae'r geiriau heb deimlad, a wrth gwrs mae hwnna yn ddyfyniad o'r gan geiriau, yn neffro iawn a pharhad eu cerint ym mhob curiad, ym mhob curiad o'i caneuon nhw. Mae delwedd y cerint y fan hyn yma, Meuryn Caradog a'r Deheubarth wedi cyfeirio at Afon Teifi. Nes i gyfeirio at un peth bach yn englyn y Deheubarth efo'r fflach na. Ac achos bod y ddelwedd cerint, ella fyswn i licio bysa rhyw gyfeiriad at Teifi neu rhyw afon neu be bynnag yn gynharach mwyn arwain at y cerint. Ond eto, pethau bach iawn ydy'r hynna. Gorffan ar uchafbwynt 9:30 i Gwion y Maldwyn, 9:30 i'r Deheubarth, ond 10 ar ei ben i Ceredigion. Felly, dyna nhw'r marciau. A ceidwad y marciau ydy Meuryn Hopwood. A mae wedi bod wrthi, gobeithio yn ddygyn efo'i chyfrifiadur o'i chyfrifiannell ar abacus, ar bysedd. A gawn ni weld felly, Meuryn, wyt ti efo ni? Hasnod parch Dafydd Islwyn. Mae'r straen yn gweud arna i. Mae hwn llawer caletach na. Ond cyn bod ti'n deud y marciau, Meuryn, jyst nodi i bobl o ddim yn gwybod, mi gafodd rhyw dîm gam llynedd, mae'n debyg, allegedly fel maen nhw'n deud, a bod y marciau ddim cweit wedi cael eu cyfri'n gywir. Felly, mae'r pwysau yn fawr ac yn aruthrol ar eich ysgwyddau. Gai ofyn i Rhys Davies i ddadfudo hunan, achos dwi wedi gofyn o fe fod yn rhyw fath o, rhagofon fan hyn. Ond fel hyn dwi'n gweld i boes, mae'n agos. A dwi bron yn siŵr dyma'r drefn, Maldwyn, gyda 45 o farciau, Ceredigion, 45.5, a Deheubarth, gyda 47.5, dwi'n meddwl. Wel, reit. Os rhywun o'r tîmoedd yn anghytuno? Na o na, sneb yn codi llaw. Ydy Rhys yn cytuno? Rhys Davies, wyt ti na? Ynddo, dwi ddim yn cytuno. Na gwyt? Reit, ond pwy sy'n ennill, Rhys? Deheubarth. Deheubarth sy'n ennill, reit. Felly, mae'r ddau ohonoch chi'n cytuno bod y Deheubarth yn ennill. Na'r unig beth sy'n bwysig. Sori bobl, gallai Geraint Lyfgren wneud hwn fori. Gawn ni am yn eilio'r job, dychrynllyd yma.
Mae Barddas gyda llaw yn chwilio am drysorydd. Felly, os oes na unrhyw un o'n chi allan fanna eisiau bod yn drysorydd Barddas, gewch chi hefyd, fel rhan o'r swydd ddisgrifiad, gewch chi fod yn geidwad y marciau hefyd yn y Zoomryson. Ond da ni felly yn llongyfarch Deheubarth, da ni yn diolch i Ceredigion a Maldwyn, a gyda llaw Deheubarth, da chi on y rôl, achos Deheubarth ydy o ddenillwyr llynedd, felly nhw sy'n ar tlws ar hyn o bryd. Felly, da ni'n llongyfarch y Deheubarth am fynd ymlaen i rownd derfynol. A fe welwn i chi fori gobeithio pob hwyl ar gystadlu ar Limerick y dydd ac ar englyn y dydd. Welwn i chi yr un amser fori. Hwyl fawr.